Tony baru saja membeli sebidang tanah. Ada 2 buah kolam kecil di dekat situ. Ada juga sebuah batu besar terletak di tengah-tengah lahannya. Saat sedang berjalan-jalan di sana, ia bertemu seekor ular. Ia sangat takut dan langsung berlari menjauh. Ia kemudian bersembunyi di belakang 2 buah batu berwarna hitam sampai ular itu pergi. Lalu ia melanjutkan berjalan di jalan setapak. Ia menemukan kolam lain di tengah hutan tak jauh dari lahannya. Ia juga menemukan 2 buah ayunan tergantung di sebuah pohon. Tony sangat lelah, ia langsung melompat ke salah satu ayunan itu dan langsung tertidur. Kamu baru saja menggambar seekor anak anjing. Ayo diberi warna.